Le soleil se couchait sur les rues pavées de Séville. Et je sentis soudain une main froide se poser sur mon épaule. Eva. Ne pars pas comme ça. Je t'en prie. Murmura Adélie d'une voix brisée. Ses yeux bleus emplis de larmes qui reflétaient les lumières orangées des lanternes andalouses. Mon cœur se serra comme un poing. Et je me retournai, sachant que ce moment marquerait la fin de tout ce que nous avions construit. Eva avait toujours su que son attirance pour les femmes était une part inaliénable d'elle-même. Un secret qu'elle portait comme un talisman précieux. À Paris, où elle avait grandi dans les quartiers bohèmes de Montmartre, elle avait exploré son identité avec une liberté que seule la capitale française pouvait offrir. Mais c'était en Espagne, lors d'un voyage impromptu avec Adélie, sa meilleure amie depuis l'université, que tout avait basculé. Adélie, avec ses cheveux noirs coupés courts et son sourire éclatant, était l'incarnation de l'hétérosexualité affirmée, des relations éphémères avec des hommes charmants, des rires complices sur des anecdotes amoureuses conventionnelles. Elle s'était rencontrée à la Sorbonne, où Adélie étudiait la littérature espagnole et Eva l'art contemporain. Leur amitié avait fleuri comme les jardins de l'Alhambra, intense et colorée. Ce matin-là, dans leur petit appartement loué à Barcelone, Eva s'était réveillée avec le corps chaud d'Adélie pressé contre le sien. Elles avaient bu trop de sangria la veille, dansant jusqu'à l'aube dans les ruelles du Bari gothique. Adélie, ivre de vin et de joie, s'était blottie contre elle dans le lit partagé, murmurant des confidences sur son dernier chagrin d'amour. Eva avait fermé les yeux, sentant le parfum de lavande de son ami l'envelopper. Et pour la première fois, elle avait osé rêver d'un « nous » impossible. Mais au lever du jour, Adélie s'était écartée avec un rire gêné, désolée. Eva. Je suis collante quand je bois. Eva avait souri, masquant la déchirure intérieure. Mais son cœur battait déjà la chamade d'un amour naissant. Les jours suivants, leur voyage les mena vers le sud, à Grenade, où l'ombre de l'Alhambra projetait des motifs arabesques sur leur peau hâlée. Adélie, toujours si vive, organisait des escapades, des promenades dans les jardins du Généralif, des tapas partagés sous les oliviers. Eva, plus réservée, observait son amie avec une tendresse grandissante. Un soir, alors qu'elle sirotait du vino tinto sur une terrasse surplombant la ville, Adélie confia, « Tu sais, Eva, avec toi, je me sens libre. Pas comme avec les hommes, qui attendent toujours quelque chose. » Eva sentit un frisson la traverser. Était-ce une ouverture? Ou simplement l'innocence d'une amitié profonde? Leur complicité s'intensifia lors d'une randonnée dans les Alpujarras. Le vent chaud des montagnes portait des effluves de thym et de romarin, et Adélie trébucha sur un sentier escarpé. Eva la rattrapa, leur corps se frôlant dans un instant suspendu. « Merci, ma belle, » dit Adélie en riant. Mais ses yeux s'attardèrent un peu trop longtemps sur ceux d'Eva. Ce soir-là, autour d'un feu de camp dans un village blanc, Adélie posa sa tête sur l'épaule d'Eva. « Je t'aime tellement. Tu sais, » murmura-t-elle. Eva, le cœur en feu, répondit, « Moi aussi. Plus que tu ne l'imagines. » Mais elle n'osa pas en dire plus, craignant de briser l'équilibre fragile. À Séville, la fête de la feria transforma la ville en un tourbillon de flamenco et de couleurs. Adélie insista pour qu'elle porte des robes à volants, et elles dansèrent jusqu'à l'épuisement. Dans la foule, un homme charmant, Pablo, un Sévillan aux yeux noirs, invita Adélie à danser.
Eva les observa. Une jalousie sournoise lui nouant l'estomac. Plus tard, de retour à leur hôtel, Adélie raconta avec excitation, « Il est si passionné. On va se revoir demain. » Eva hocha la tête, feignant l'enthousiasme. Mais intérieurement, elle bouillonnait. Comment avouer ses sentiments sans risquer de perdre son ami? Le lendemain, lors d'une visite à la cathédrale, Adélie disparut un moment avec Pablo. Eva erra seule dans les jardins, le cœur lourd. Quand Adélie revint, les joues rosies, elle confia, « Il m'a embrassée. » C'était intense. Eva sentit les larmes monter. « Et toi, Eva? Tu n'as personne en vue ?» demanda Adélie innocemment. Eva secoua la tête, murmurant, « Si. Mais c'est compliqué. » Leur soirée se termina en silence, Eva feignant le sommeil tandis qu'Adélie envoyait des messages à Pablo. Les jours suivants, la tension monta. Adélie passait de plus en plus de temps avec Pablo, laissant Eva seule avec ses pensées tourmentées. Lors d'une balade nocturne le long du Guadalquivir, Eva craqua enfin. « Adélie, je dois te dire quelque chose. Je t'aime. Pas comme une amie. » Adélie s'arrêta net, les yeux écarquillés. Eva. Je ne sais pas quoi dire. Je suis hétéro. Tu le sais. Le monde d'Eva s'effondra. Mais Adélie la serra dans ses bras, ça ne change rien à notre amitié. Pourtant, tout avait changé. Le soleil d'Andalousie brûlait la peau d'Eva comme un reproche constant. Adélie, depuis l'aveu, se montrait distante, prétextant des appels à Pablo pour s'éloigner. Eva, rongée par le regret, errait dans les rues de Cordoue, où les patios fleuris semblaient moquer sa solitude. Un après-midi, alors qu'elle visitait la mesquita, Adélie murmura, « Eva, je ne veux pas te perdre, mais j'ai besoin de temps. » Eva hocha la tête, le cœur en miettes, sentant l'abîme s'ouvrir entre elles. Les semaines suivantes, leur voyage prit une tournure inattendue. Adélie, peut-être par culpabilité, insista pour prolonger leur séjour en Espagne. Elles s'installèrent dans une petite maison à Ronda, perchée au-dessus d'un ravin vertigineux. Là, au milieu des paysages dramatiques, Adélie commença à questionner sa propre identité. « Et si j'avais tort ?» confia-t-elle un soir. Sous les étoiles. Eva, surprise, l'écouta déverser ses doutes, des relations passées insatisfaisantes, une attirance inavouée pour la douceur féminine. Avec toi, c'est différent. Tu me comprends vraiment. Petit à petit, une intimité nouvelle s'installa. Des regards prolongés, des touches accidentelles qui n'en étaient plus. Un soir de pluie torrentielle, coincée dans la maison, Adélie prit la main d'Eva. « Embrasse-moi » murmura-t-elle. Eva, le souffle court, obéit. Leur baiser fut un feu d'artifice, un mélange de tendresse et de passion refoulée. Adélie, les yeux brillants, avoua, « Je crois que je t'aime aussi. » Eva pleura de joie. Et cette nuit-là, elles explorèrent leur corps avec une douceur infinie, comme si le monde extérieur n'existait plus. Mais le bonheur fut de courte durée. Pablo réapparut, appelant Adélie incessamment. Elle, confuse,
répondait en cachette. Eva surprit une conversation, oui. Je reviens bientôt à Séville. La jalousie revint. Plus virulente. Lors d'une dispute, Eva cria, tu joues avec moi. Adélie. En larmes. Répliqua, je suis perdue. Eva. Donne-moi du temps. Elles firent la paix. Mais une ombre planait. À Madrid, où elles se rendirent pour changer d'air, Adélie rencontra une ancienne amie, Sofia. Une Espagnole flamboyante. Sofia, ouvertement lesbienne, flirta ouvertement avec Adélie. Eva, témoin de leur rire complice, sentit la trahison poindre. Un soir, rentrant plus tôt, elle trouva Adélie et Sofia enlacées sur le balcon. « Ce n'est pas ce que tu crois » s'exclama Adélie. Mais Eva, blessée, s'enfuit dans la nuit madrilène. La poursuite fut chaotique, Eva courut vers la Puerta del Sol, le cœur battant. Adélie la rattrapa. Essoufflée, Eva. Attends. Sofia m'a juste embrassée pour tester. Mais c'est toi que j'aime. Eva. En pleurs. Hurla, tester? Tu me trahis pour tester? Adélie tomba à genoux, pardonne-moi. J'ai peur de ce que je ressens. Elles s'étreignirent sous la pluie. Mais la confiance était ébranlée. Leur relation devint un tourbillon d'émotions. Des moments de passion intense, suivis de doutes profonds. Adélie, influencée par son éducation conservatrice, luttait contre ses sentiments. Ma famille ne comprendra jamais, confiait-elle. Eva, patiente, la soutenait, l'amour n'a pas de règles. Mais lors d'un week-end à Tolède, Adélie reçut un appel de sa mère, un mariage arrangé avec un vieil ami de famille l'attendait à Paris. Je dois rentrer, dit-elle, évitant le regard d'Eva. Eva, dévastée, implora, ne fais pas ça. Reste avec moi. Adélie hésita. Mais le devoir l'emporta. Elles rentrèrent en France. Mais leur lien persistait en secret. À Paris, Adélie prépara son mariage, tout en voyant Eva en cachette. Leur rencontre était fiévreuse, chargée de culpabilité. Je t'aime. Mais je ne peux pas tout abandonner, murmurait Adélie. Le point de rupture vint lors d'une soirée chez des amis communs. Adélie, accompagnée de son fiancé, ignora Eva toute la soirée. Blessée, Eva confronta Adélie dans la cuisine, c'est fini. Alors? Adélie, les yeux humides, répondit, je ne sais pas. Eva partit. Le cœur brisé, jurant de ne plus la revoir. Pourtant, l'amour persistait. Eva, seule dans son atelier, peignait des toiles inspirées d'Adélie, des paysages espagnols teintés de mélancolie. Adélie, de son côté, annulait des rendez-vous avec son fiancé, hantée par les souvenirs. Un jour, elle apparut à la porte d'Eva, je ne peux pas vivre sans toi. Elles s'embrassèrent. Mais la réalité frappa, le mariage approchait. Le vent froid de Paris contrastait avec la chaleur espagnole qui avait vu naître leur amour. Eva, dans son petit appartement de Belleville, fixait le plafond, revivant chaque instant avec Adélie. Le téléphone sonna, c'était elle. La voix tremblante. Eva, je ne peux pas épouser cet homme.
Viens me chercher. Eva, le cœur gonflé d'espoir, sauta dans un taxi vers l'hôtel où Adélie séjournait avant la cérémonie. Mais sur place, la scène fut un choc. Adélie, en robe blanche, entourée de sa famille, riait nerveusement. Eva, cachée dans l'ombre, entendit sa mère dire « Tu fais le bon choix, ma chérie ». Adélie hocha la tête, mais ses yeux trahissaient le doute. Eva envoya un message « Je suis là. Sors ». Adélie disparut un moment, et elles se retrouvèrent dans un jardin adjacent. Eva, j'ai peur, avoua Adélie en pleurant. Eva la serra, l'amour vaincra. Pourtant, la trahison ultime survint. Adélie rentra à l'hôtel, promettant d'annuler tout. Mais le lendemain, Eva apprit par un ami que le mariage avait eu lieu. Adélie avait cédé à la pression familiale. Dévastée, Eva erra dans les rues de Paris, sous une pluie battante, hurlant intérieurement contre le destin. Elle appela Adélie. Pourquoi? Adélie. En larmes, je n'ai pas eu le courage. Pardonne-moi. Eva, brisée, partie pour l'Espagne, cherchant refuge dans les souvenirs. À Séville, elle loua une chambre et peignit furieusement, transformant sa douleur en art. Des semaines passèrent, marquées par des messages sporadiques d'Adélie, « Je t'aime toujours ». Mais Eva, endurcie, répondait froidement. Un jour, Adélie apparut à sa porte, les valises à la main. J'ai divorcé. C'était une erreur. Eva, méfiante, comment te croire? Adélie raconta tout, le mariage vide, les nuits hantées par Eva, la décision de tout quitter. J'ai réalisé que ma vie sans toi n'a pas de sens. Eva, touchée, l'embrassa, mais exigea du temps. Elles reprirent lentement, explorant l'Espagne ensemble, guérissant les blessures. À Grenade, sous l'Alhambra illuminée, Adélie jura, plus jamais de trahison. Eva, vulnérable, répondit, prouve-le. Leur amour s'approfondit, teinté de leçons apprises. Elles affrontèrent des tempêtes, la désapprobation familiale d'Adélie, qui la déshérita, les doutes persistants d'Eva. Mais ensemble, elles construisirent une vie. Eva exposa ses toiles à Madrid, inspirée de leur histoire, et Adélie écrivit un roman sur leur amour, un hommage à la résilience. Pourtant, un nouveau conflit surgit. Adélie reçut une offre de travail à Paris, impliquant un retour à sa vie d'avant. C'est une chance professionnelle, dit-elle. Eva, craignant une rechute, s'opposa, et nous? La dispute fut violente, ravivant les anciennes peurs. Adélie partit seule pour un entretien, laissant Eva anxieuse. À son retour, Adélie annonça, « J'ai refusé. Notre vie est ici, avec toi. » Eva, soulagée, l'enlaça. Elles décidèrent de s'installer définitivement en Espagne, adoptant un mode de vie bohème. Des promenades sur les plages de la Costa del Sol, des dîners romantiques à Valence, renforcèrent leurs liens. Mais le destin frappa à nouveau. Adélie tomba malade, un cancer détecté tardivement. Eva, paniquée, l'accompagna à chaque chimio, tenant sa main.
Je ne te quitterai pas, jurait elle. Adélie, affaiblie, murmurait, notre amour m'a donné la force de vivre vraiment. Les mois furent un mélange de douleur et de tendresse, où elles se remémoraient leur histoire. Dans les moments sombres, Eva lisait des poèmes de Baudelaire à Adélie, évoquant la beauté éphémère de la vie. Adélie, souriante malgré la fatigue, disait, tu es mon encre. Leur amour devint un phare, illuminant l'obscurité. Le printemps revint en Espagne, apportant des fleurs sauvages qui parsemaient les collines andalouses. Adélie, après des mois de traitement, entra en rémission. C'est un miracle, murmura Eva en l'embrassant. Elles célébrèrent sur une plage près de Malaga, où les vagues léchaient leurs pieds. Merci d'avoir tenu bon, dit Adélie. Eva répondit, pour toi. Je ferai n'importe quoi. Leur relation, forgée dans le feu des épreuves, atteignit une profondeur insoupçonnée. Elles adoptèrent un chien errant, symbole de leur résilience, et transformèrent leur maison de Ronda en un havre créatif. Eva peignait des portraits d'Adélie. Capturant sa force, Adélie écrivait des nouvelles inspirées de leur amour, explorant les thèmes de l'identité et de la fidélité. Un jour, la famille d'Adélie réapparut. Sa mère, repentante, appela, j'ai lu ton livre. Je comprends maintenant. Adélie, hésitante, invita ses parents en Espagne. La rencontre fut tendue, mais Eva, avec sa grâce naturelle, brisa la glace. L'amour n'a pas de genre, dit-elle calmement. La mère d'Adélie pleura, j'ai eu tort. Une réconciliation naquit, apportant la paix. Eva et Adélie décidèrent de se marier symboliquement, sur une falaise surplombant la mer. Entourées d'amis, sous un ciel azur, elles échangèrent des vœux, dans la joie et la peine. Je t'aimerai toujours. La cérémonie, simple et émouvante, scella leur union. Les années passèrent, marquées par des voyages et des projets. Elles retournèrent à Paris pour exposer les œuvres d'Eva, recevant des acclamations. Adélie publia son roman, qui devint un best-seller, touchant des cœurs sur l'acceptation de soi. Leur histoire inspira d'autres, prouvant que l'amour transcende les barrières. Pourtant, dans l'intimité, elles affrontaient encore des ombres. Adélie, parfois, doutait, et si je n'étais pas assez? Eva la rassurait, tu es tout. Leur amour, humain et imparfait, grandissait avec le temps. À la fin de leur voyage, assise sur la même plage où tout avait culminé, Adélie murmura, je me souviens de ce matin où je me suis réveillée contre toi. C'était le début. Eva sourit, et maintenant? C'est pour toujours. Elles s'embrassèrent, le soleil se couchant comme un témoin bienveillant. Ainsi, leur histoire, tissée de drame et de passion, se conclut sur une note d'humanité profonde. L'amour, fragile et puissant, triompha non sans cicatrices, rappelant que la vraie romance naît des épreuves surmontées. Eva et Adélie, unies par un lien indéfectible, vécurent leur vie avec authenticité, inspirant le monde par leur courage.